Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times, ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya The Hot Current. Program imeneyi poyipanga ndi yotentha ndithu. Cholinga chake nkuti tidzilankhulira anthu amene alibe mawu, chifukwa mndale za democracy nthawi zina kwina kumakhala kwa mphamvu kwambiri, ndiye timalankhulira ena amene alibe mawu kuti akhoza kulankhula. Kotero kuti tachiyesa chinthu chamwayi ndi kuti mukhoza kukhala nafe whether you are watching us in Malawi and around the world, kukulandirani ku programu yathu sabata ino ya The Hot Current. Ndimafuna ndikuonetsereni, ndiyambire uko, bambo ndevu zamwayi, olo kungoona ndevu zomene adulirira kuti ayi, ndevu zamwayi zimene. Bambo Wanda Msisha is our station manager, TV, komanso abusa Wayana Chunga amene akutiyendetsera wireless yathu, radio. Ndikufuna ndikulandireni amuna inu abale, bambo Wanda Msisha komanso Wayana Chunga. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Brian. Ndiye yankhula, tilandire limana. Iya, ine m'malo mwa anthu ochuluka kwambiri amene amasatira programu iyi, tikulandirani ubanda. Ndimaona ngati kuti mmene poster anayikira inakhala ngati filimu ina yake ku Nigeria. Oh. Ndiye ndimaona ngati pasiku adangolemba mawu onena kuti "The Return of Brian Banda". Ah, ah. Ndiye takulandirani. Chabwino. Zimene zitagwe pano nzatonse. Zimene zitagwe pano nzako. Koma tikufunirani zabwino zonse, ndipo tiyamikirenso amsisia chifukwa mpando umenewu anayesesa ndithu, ndipo iyayi ndithu he managed to cover a lot of mileage and a programu iyi sinafowoke, imapitabe chisogolo. Zikomo kwambiri, andevu zamwayi. Ndathokoza ndithu. Zikomo. Ewawa. Ah, wawa mwabwera, takulandirani. Koda kuti chilachitira nchani? Kuti chani? Waona aujangana ndiso, ajangana ndiso. Zigwe pano zatonse. Ndabwera kafuso laliya munthu mwaoti tingoyamba. Ndiye tipange programu apa. Akufuna tiyambe kufunsanaso mafunso, chinachitika chani, anamangidwa ndani, iye anagolo, iyayi iyayi zilithandizai. Tikuyimira osauka pa, tikuyimira osauka. Yachikulu abwera. Zinazo is irrelevant. Abwera ndi panopa, ayi atipite chitsogolo. Tipangeza Hot Current. Fasana lichedwesa mdziko kuno zimenezo, kodi kumbuyo ye ndithana naye. Kulephera kutukuka chifukwa cha mafunso ngati amene. Chabwino, kusalimbana nafuso. Amadiuza kuti ukakalankhula kwambiri ndizikakupatsa chidiso. Amadiuza kuti iwe program yamba iyi ndi ukakalankhula kwambiri ndizikakupatsa chidiso. Ndiye ndachiona kale chidiso, one minute sinati chidiso chayamba kale. One minute sinati koma chidiso chayamba kale. Tubana nanga si chemachitika amati kadya mkena mbiri njakuso. Zona. Yeah, so zinthu mene ndingazinenere ine ndime mungazinenere inuyo zimasiyana. Oh. Eya, so pamafunika kuti mene tabwera pa mphepo pano tizichokapo pano mwabwinobwino. Oh. Tinene zoona zokhazokha. Komanso it's very important kunena izi, and I want to say this, sikuti timakhala pansi nkumakambirana kuti kodi lero tikayambana ndi ndani. Ayi. Pali nkhani zimene zimachitika mdziko muno, timabwera pano kuti tizayike ndemanga pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Nkhanizo zachitika, sitinazipeke ife, sitinakhale pansi kuna kuti iyende bwanji, ayi. Zokuti pali mavuto, pali mavuto, kodi ngapange bwanji kuti tithane nawo mavuto amenewa, nchimene timabwerera pano. So kusankha munthu kuti uziyang'ana kuti kodi awa akubwera kuti azatani, tiyeni nthawi zazake zikhani maso ongofuna kumva zoona, ngakhale zikuwawa, ndi zoona. Funso liziti kodi ndiye tingapange bwanji kuti tisinthe zinthu? Program iyi mmene tinkaipange ndi yamphamvu. Program iyi siyoonera mwachibwana. Ayi. Mukumvetsetsa? Yes. Imakhala ndi program yamphamvu. In fact, ma program ngati awa ngofunika kuti azikhalapo kuti undisokosera nkulinga utamva. Zona. Osatitseka pakamwa iyayi, Ayi. kuti tikumveni mukuti chani, because pomvera munthu umaphunzira ziwiri, komanso umaona kuti kodi kunjaku kuli bwanji. Kulako kuyankho icho. Ayi, sikulakwa, zoona zokhazokha mmene tikutendera, because tikama zinthu zambiri mutakuona kuti oloivini mwina vuto la katangale. Akutivuta kuti athe ife timamusisita. Chifukwa tizifika nkuwuzana kuti iyayi, akuluakulu, this is wrong. Sizikutenga kuti akupanga ndi ndani. Cholakwika ndi cholakwika, Brian. Kaya kupanga ndi Uchunga, kaya ndikupanga ndine, koma ngati chomwe tikupanga cho ncholakwika, ncholakwika. Tiziuzana ndithu. Ine ndi Achunga samaupani. Achunga, apa simupanga bwino. Achunga aso azitha kubweraso kwa ino zanu zati apa Msisha simupanga bwino. Umenewo ndi unzake, ndi kukondana. Kungonjezerapo kunena kuti palibe dziko pa dziko lapansi lino limene linatukuka ndi laissez-faire attitude kapenanso mtima wongovomereza kuti ndi mmene zinthu zilili, tisiye mmene zakhaliramo. Anthu muzimva kuwawa, pazikhala anzathu a Bible amakamba za holy anger, kuti kuzikhala ukali womanena kuti enough is enough, singapitirize kupanga zinthu mmene tikupangiramo. It's only when you reach that position that change becomes inevitable. Ngati munthu ukuchivomereza, ii, basi, uyu nsiyeni, masama amalephera, basi, nkuchivomereza kwawo osauma mitu, trust me, mwanayo sazakhoza. Koma pamene kholo likunena kuti No, I can't take this, I can't take this," kodi aziphunzeni ama tutors a part time kulibe? Akuayimbira foni, kuyamba kupeza iye upanga zakuzakuti iye mwana akhala pano, tichikumavuta mchani? Muzaona kuti grade ya mwana uja imasintha. So ndimangofuna kunena kuti program iyi cholinga chakenso china ndiye kufuna kuchita challenge dziko kunena kuti enough is enough. Anthu akuona, ife tikuona, we can't continue with mediocrity in this country. Kuipa kwake koti izi musalankhule nkotani? It's like kuti bandage, bala ndiye mukanika utsuka. Banda, musavutike ndi funsolo. Zomveka zimene mufuna kufunsa. Afuna kunkuja. Bala la zaka 1 Bweranso. Yeah, basi tena. Kodi mutu ukathukuta muli mashini tu ozizisa kuno, mubwanyi tilike ku break yase mashini. Ndimati bala la zaka 100 sungamangolimanga bandage, ndikuti pali china chake chimene sichikuthekayi. Tikuyenera titi kuti banja tikungomanga bandage koma bala silikupolayi, so tikuyenera kuti tisinthe mmene tikufuna kuti tithanane ndi bala limene lili. Mmene ndikunena mobwerezabwereza, zimene zimaoneka kwambiri pa nkhani zambiri, Banda, zimapezeka kuti pamene anthu ena akuona kuti icho chikulakwika, amachiona kuti chikulakwika chifukwa kupanga ndi anzawo. Anthu omwe aja akapasidwa mpata, amakapanganso zomwe zija, kumaganiza kuti it is okay chifukwa kupanga ndiwo. Wayi, cholakwika ndi cholakwika, sikutengera kuti akulakwitsa ndi ndani. Komanso tizitha kumva chidzudzulo, chifukwa anthu amene amatidzudzula ndi amene amatikonda. Munthu amene ulibe nayo ntchito, Banda, umatamuza ndi zake. Pena mwana uje umatamuza, "Usagwire moto uyu, usagwire." Mwana uje sawa, pena wazangomusiya pang'ono, ndamazagwira no hot plate jakandikuka pya, akapyeka madusa kutala, makuza, "Daddy, fire, fire!" Umazamusiya. Komano suyenera kuti ulimidwe ndi njoka kuti uzoti njoka imaluma. Ambiri aife njoka sinatilume, koma tikangoiona, Banda, anthu anatiuza kale zambiri ya njoka, That's right. timathawa. That's right. So timabwera pano pakumakumbusana kuti Amalawi aja akamatika maudindo osiyanasiyana aja amakhala ma expectations awo, and sitingakhale nonse 19 million kukhala mipando. That's right, yeah. Timasankha zochepa kuti azikatumikira Amalawi ochuluka. Tizichikumbukira chimene tsiku ndi tsiku kuti ndikuwatumikira bwanji. Tikapita kukagona tizifunsa mafunso: kodi zimene ndikupangazi anthu akukhutitsidwa nane? Kodi pamene ndikulakwisa ndipati? Ndingakoze pati? Munthu amene akubwera kuzakuzana pa mukulakwisa si mdani wanu. That's right, yeah. Mukuyenda muchite embrace muna tabwera ukhenza kuti Koma tikapangidwa. ndiye kumulembera nyamata mkumane. Ayiso, ndipo pamene pamaonesa maturity ya mtsogoleri ndi pamene umatha kulolera maganizo osemphana ndi zimene ukuganizira. Ine I don't believe kuti aliko munthu amene nthawi zonse zoganiza zake zimakhala always 100%, ayi. Koma the best leaders in this country kapena in this world amakhala mtsogoleri amene amatha kumva kuti kodi uyu akuti bwanji, kodi uyu akuti bwanji. Amachita solicit ma ideas onse aja ndikuona ndi masomphenya amene ali nawo, ndikuona kuti asokerera motani. Ndipo it doesn't even, good leaders will even accept even a meeting That's right. kuti idea inochokera kwa Brian, chifukwa ndi matsogoleri ena even kuti avomere pa department, pa kampani, kuti idea inochokera kwa Brian, sanganene. Famafuna kuti nzeru zonse zabwino zizikhala zawo. We don't go far because of that. Inuyo ndimafuna ndinene zonena kuti muzaona kuti tiyekeze Achakwera amene panopo akuyendetsa dzikoli, by training ndi theologian, yeah? Wamuona kunena kuti pali mwina madera ena, mwina ngati economics, amene akufunanso anthu ena akatakwe pambali imene kuti azathandiza nzeru. That's right. Pafunika anthu ena kuti nkhani zamamangidwe, ma engineers azawathandiza nzeru. Pafunika anthu ena pa nkhani zosiyanasiyana za umoyo kaya za ulimi azathandiza nzeru. You cannot just proceed and be a jack of all trades, not running government, ayi. Ndiye mukati muone chimene chimativuta ku Malawi kuno ndi chimenecho. Ndipo mzimu umenewo unayamba kalekale, umayamba kumudzi. Amfumu amanena kuti ati mfumu silakwa. Ndiye ola mfumu atakhala kuti chigamulo chawo ncholakwisa, palibe amene angazuzule, pamene angauze. Imayambira at family household level. Timanena kuti kholo sililakwa. Kholo litalakwa motani, olo kholo litakhala kunena kuti pena pake pavuta, wekha umangozoti simunganene, kumangomva kuti mchipinda muno chinake chaonongeka. That's right. Koma simunganene kuti yakholo bwanji mnakapita malo ena, simunganene. So we have grown up with that culture, and when we graduate into government leadership and positions, it's the same syndrome yosamva chizuzulo, losaona maganizo anzako ngati anzeru, yoona ngati kuti nthawi zonse iweyo ndi amene ungathe kupanga zinthu zokhoza ndi zolondola. Mwayiyamba bwino kwambiri nkhani. Lero ndi pa 14 May, tikukumbukira malemu Kamuzu Banda. Kodi atsogoleri alero aphunzire chani kwa Kamuzu? Nkhani yathu ndi imeneyo, ndi nkhani yamphamvu kwambiri. Ndipo tikamalankhula pano tisamboloza zala iya, we mean well. Timabwera pano kunena kuti akuluakulu, tayang'ananinso ni kuseriku. Sikuti tikatero ndiye kunena kuti tadanaya kapena iyayi, tili nkhwidzi kuti ndikuoneka ngati nkhwidzi. Aya, kuti sabusa. Limene uone. Ah, yeah. Mwina ndinonkhwidzi. Ya, ndikufunsa. Ifeso ndikufunsani, nanga sifunso mene mungali yake. Ndiye tikabwera pano undisokosera nkulinga utamva. Zona. Tiphunzire chani kwa Kamuzu, inu bambo Msisha? Banda, ndinene koyambirira apa kuti pamene tikumutenga munthu, ineyo achunga kuphatikizapo inu, sitingamutenge munthu amene kuti amakhala ndi zabwino zokhazokha. Munthu amathanso kukhala ndi mbali ina imene ali ndi zofowoka, which is true even ndi malemu Kamuzu. Komano tikamutengano kuti ngati mtsogoleri wa dziko amene anatiyikirano foundation, nsanamira zimene tikuziona mpaka na leroli, nde ine kwa ineyo palibepo chimene taphunzirako, chifukwa ndi munthu woti anationesa kuti zotheka kuti palibe kanthu, tikhoza kuyamba kuyika maziko a zinthu zoti zidzakhala nthawi yayitali, zinthu zolimba, zinthu zokuti anthu akamapanga nkumaziwa kuti zinthu kupangira dziko langa. Masiku ano kwa ineyo chimene naona chimene chikutisokoneza kuti mina tilephere kufika pamene anali Kamuzu, ndikuti anthu amene amasankhidwa sapita kuti akatumikire, amapita ndi zolinga zokuti iwo akapindule. So pamenepopo pamene usogoleri unasokonekera, kupita kuti iwe ndiwe mtsogoleri ncholinga choti ukatsogolere, komanso kupita ngati iweyo ngati amene anthu akuganiza kuti akusankha mtsogoleri, koma munthuyo ali ndi zolinga zoti iye akapindule. Nde chimene chidalowa ano nchokuti kodi ineyo ndipindulapo chani pa nthawi imene anthu andipasa mwayi oti ndikhale ngati ndikwatsogolera? Ine ndi banja langa. Tipindulapo chani? Ndamukhoza kuona kuti chifukwa cha zimene zonso katangale anasokoneza china chilichonse. Pakangokhala kuti pali ndalama kuti tikufuna timange sukulu, kuona sukulu yake imene ikumangidwira, amene apasidwa mphamvu yoti ayang'anirezo akatangale, amene akubwera kuzagwira ntchito akatangale. So that way you cannot match Kamuzu, because Kamuzu anali munthu woti anali serious. And nthawi imene jayi kuti ungoganiza kuti ukhoza kutenga ndalama yokuti kakumanga msewu, kaya ndiwe constructor, kuti udyepo ndalama, I think umaziwiratu wekha kuti akangondigwira zimene ndichite ineyonso. Ndimayankhula ndi mkulu wina wa ku National Construction Industry Council. Yes, mu exclusive. Mu exclusive dzulo. Ndi amanena kuti makampani omwewo amene amamanga kuno misewu, maiko enawo ngati ku Zambia, akumanga misewu yabwino, kungotuluka pa chipatala, akumanga misewu yabwino. Ndi akuti amanena kuti kodi msewu mukhoza kutipatsa wa 50 mm kapena wa 25 mm? Ndiye timakhala ndi ndalama zokwanira za 25, za 50 mm. Ndiye timamuuza ano contractor kuti kunena kuti tangopanga 25, inayo tikawani. Yes, so nde pamene pali vutopo kuti zinthu zoti zikapindulira gulu, wina akamafuna zimpindulire iyeyo. So a public service becomes a private advantage to somebody. Pamenepopo pamene pali vuto. Now utati uone zinthu zambiri, tati tiyambe kutchula panopa zokuti adayika mkamuzu, zilipo mpaka na lero, zikutani, zidakayima. Zimene tamanga mu 30 years Konse tabomba. Sungakazione. Kwambiri. Sungakazione. Misewu inake kuti amangidwe, umakaona kuti apali panali msewu watala, pano pa is worse than pamene panali, because mapoto misewu yoti yakhala less than 5 years, 10 years. Yet tili ndi zinthu zimene adapanga Kamuzu. So ukamuona even imene amapangira maphunziro, that's why you have been a beacon of excellence in Kamuzu Academy. Kamuzu Academy. Yeah? Ukaona amapangira za agriculture, Chikumbe number one, he was championing agriculture, Chikumbe number one. Personally, anali mafamu. Anali mafamu achina Chamwavi Estates ka whatever, zokuti tinaziononga ifeyo. Ukaona amene amapangira infrastructure kuti tikhale ndi katundu mdziko munomu, nde uzifunsa kuti after him ena amene abwerawo, chidwi chawo chofunika kuti tikhale ndi zinthu zoti maphunziro amphamvu, ulimi wamphamvu, mati dziko Malawi ndi dziko lodalira agriculture. Lero bwezi tikumalimira khasu tikakhala tili serious kuti Malawi ndi dziko lodalira agriculture. No. Nkumachisala 19 million, bwana, titapinda kansana chochi sizingatheke. Would have been using tractors, machinery. So utakuona Brian Banda kuti kumutenga Kamuzu kumuyika papo in terms of vision yake, passion yake imene ali ndi dziko linoli, ndiye amene abwera apa pamzutivuta. Kuli sewu wa kuti ndi mchana lero kuchoka pa mtaunimu kudutsa kumbayani. M1. Ndiye M1. Yes, M1 amayambira pa Katundu kuna shuga. Yes. Udaduka 2 months 3 weeks tsopano. Anthu sakudutsa ayi, akumadzera cha Yes. Yeah, kwa Magalasi. Kwambwerera. Kwambwerera okhala mbali yakuku, yes. 2 months 3 weeks. Ndi Freddy, Cyclone Freddy. Mpaka pano kuli zii. Kamuzu akadakhala. Ah, zosatheka. Ndimangofuna ndinene, Brian, kunena kuti ndine mtolankhani mmodzi amene I was privileged kukacheza ndi anthu angapo amene agwira ntchito ndi Kamuzu, komanso abale ake, ngakhalenso kukafika ku nyumba yake ya Ngulu ya Nawambe ku Kasungu, kungolowa even kuchipinda kwake kwa Kamuzu, kuona nyumba yake, what you see is nothing but a touch of excellence. China chilichonse cha Kamuzu chimakhala chinthu chonena kuti cha high taste, ndipo mmene amavalira zinthu zake, mmene amachitira, ndi ma standards amenenso amapita ku ntchito zake zonse mmene amagwirira. Vuto la Malawi muno ndionera kuti we have done away with excellence and quality. We don't mind bwala chipatala tamanga, we don't care bola nsewuwo ulipo. Zimene munenazo, munena nsewu umene ndawuyenderapo uli ku eastern Zambia, timati Eastern Province, muchipata ndithu. Koma kuona the width, kukula kwa nsewu mpaka Kampani yake komanso kampani yake smoothness yake. Ikugwira konkuno. Smoothness yake simasewera, zikuchitika zokha kupanga. Now mangofuna nene zinthu izi ndi Kamuzu. One, he was a very decisive leader, and munthu ukakhala decisive, nthawi zina umatha kupanga inde decision yona nthawi zina mwina timatha kukhala yoponya, koma at least people will know kuti a leader will make a decision. That was Kamuzu. Kamuzu, you would know kule kuti nkhani sitha 2 weeks ati mpaka 1 month anthu akuganizira. Not with Kamuzu. Kamuzu will make a decision. He will consult, and sometimes you will not consult, but you know a decision is going to be made. That's a leader, number one. Number two, nkhani ya discipline. Kamuzu anali ndi discipline, ndipo discipline imeneyo imachokera ngakhale kwawo ku family. Ndimakumbukira ndikucheza ndi akwawo a Kamuzu family ku Kasungu, amanena kuti ati Kamuzu ati amatiyitanisa tonse tonse muna nthawi ya Christmas iji mu stadium kumbirana Anawambe, ndikuzawuza kuti sindikufuna wina aliyense kuti alowe ndani. There will only be one participant from a family at a time. Ine ndikazachoka, ndikazafa, ena mutha kuzalowa. Ndimaganiza ndi amanena zifukwa zake zonena kuti sindikufuna munthu wachibale kuti akhale mu system for the conflict of interest. That's right, yeah. Zizavuta anthu ena mwina kuti amzuzule, amkonze, chifukwa chonena kuti uyu ni mphwake kapena uyu ni m'bale wake, uyu ndi nephew, niece wa Kamuzu. Ma standards, discipline. Nde mungoona iye atangochoka bwanji? Chisawa. Bwanji? Amayi ali Amayi ali ana director wa youth. Mwana running mate. Mukuona even nthawi ya deep that's why even ku UDF we are talking about Amuluzi ngati kuti chipani chakwa Amuluzi, we are talking about achina Muthalika ngati chipani cha DPP nchakwa Muthalika. Muona kuti ndi trend imene pano is very different from Kamuzu. China ndimafuna nene ichi: tikamakamba nkhani ya discipline, ni nkhani yonena kuti ukangochedwa kwa Kamuzu, that was a criminal offense. Ukapanga zinthu molakwika ndi mmene munagwirizirana, that was a inali treason yapadera. Mwansangasanga nkhani ya chuma, iye uja he was not an economist, koma he followed economy. Apereka moyo, anandiuza kunena kuti lala governor Reserve Bank anuza kuti, "Achunga, ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti akuti every Friday ndimakakumana ndi Kamuzu governor all the way from Lilongwe, ndimabwera kusanjika, akuti amaona ma accounts, ndimayenera kupanga explain, ndipo at the end of the month zimene zimachitikanso, at the end of the year zimachitikanso." Akupereka moyo, amanena kuti he never used to enjoy his holidays as a governor because he was always with Kamuzu around that time. Why? Akuti amayang'ana chuma cha boma amene achigwiritsa ntchito from department to department. Of course one can argue with that time economy yathu inali yocheperapo, ma departments anali yocheperapo, koma it's the issue of discipline and leadership. Akuti. Analipo nthawi ina yake anaona kuti aku army amapeza kuti amapanga over expenditure, anamwitana army commander, anamwitana: "Kodi iwe nchifukwa chani ukupanga spend more than what you have been allocated?" "Aya bwana, pati pali ndege." Ati nthawi imeneyo Kamuzu amene kuti apite ku UK, ndiye akuti timafuna kuti tigule ucheni, piece of equipment to repair the plane. Anamuza, "I'll cancel the trip. I'll cancel the trip to go to UK." Ni president angati in this day and age angapange zimenezo? Everybody wants to travel for allowances. He cancelled the trip and said They want to travel for what? Allowances. Oh. Akuti, "I will cancel the trip chifukwa choke chonena kuti ndinayika mfundo. I've set up a standard, a discipline, and I'll be the first one to respect it and show example to the rest of the government machinery." Usogolere ndo umene you lead by example. A Kamuzu anthu akamapita kukakumana nawo amadziwa zonena kuti ngati akupanga wafo, ngati akunena maboza, za maboza zimachitwa State House. Akuti amamwitana winayo, ena anandiuza apereka moyo actually, akuti ulendo wina anapita kukanenera, akuti, "I tell you, ananditana, kenaka anamwitana wina ndikundiuza ana Inspector General Police, ndiuza, 'Inspector General Police, can you say what you were saying about the governor?' Ndikukhala apo pe, akuti ali mbambambamba IG iya akutendana, akuti, 'No, I don't tolerate gossip in my government. Ukazama kasi, I'll kick you out. This is a civilian state.' Discipline at all levels." Again, ndimalize motere, sitikunena kuti iyeyo anali wokhonza zonse, ayi. Mwina sometimes anali ma shortfalls, koma all what we're saying is discipline ya mtsogoleri imaoneka, ndipo that was translated in everything that he did. Ndipo even kusanjikako, even ku State House iko, mmene anthu, orderliness, mmene zinthu zimachitikira, kumadziwa zonena kuti apa pali nothing but excellence. Mwayikamba bwino kwambiri. Mtsogoleri adzipanga chiganizo. Kamuzu adali munthu woti whether he likes it or not, a decision has to be made. Osati tiona mmene zikhalire. Mtsogoleri adzipanga chiganizo. Ndimafuna tikhazikike pamenepo. Ino amsisa. Yes, chimene tikuonano padakali pano, ndipo kuti imene timanenera muja kuti it's good to consult, komano ukamapanga consult iwe ngati mtsogoleri umakhala kuti uli ndi masomphenya ako. Eh? Anthu achakayankhula, iweyo ndoziyauza, ndakumvani nonse, komano chiganizo chimene ndikupanga ineyo ndi chakuti tonse tiyenda chiganizo chiti chimenechi, osati tizionano ngatino pali anthu ena amene akuyendesano kudzerano khangati iwo ndiye ali ndi mphamvu nokoza mtsogoleri. Osatinso anthu akangouliralira mtsogoleri wasinthanso chiganizo. Ayi. Tidagwirizana kuti tiyenda chonchi. Tidagwirizana kuti tiyenda chonchi. Ndi anthu akangoyankhula, mtsogoleri wasintha maganizo. Democracy idabweretsa zinthu zambiri zimene mwina anthu ambiri sitimazimvesesayi kuti tikati democracy ndi chani, chifukwa choti timasankha mtsogoleri mmodzi at a time, samalamulira anthu four yi, sizingatheke bwana. Chifukwa chake timanena kuti pamalo paliponso kuti pazikhala ujeni, order, pamene ngati pazikhala mmodzi, or even nyama zakutchire, they know that. That's why pamakhala mmodzi amene amatani, amapanga chiganizo. So democracy does not mean sharing power in terms of decision making. No, that's not what it means. It means kuti anthu azitha kulankhula, mukamva mwapanga chiganizo, chiganizo chimene mwapangacho muyime ndi chiganizo chomwecho, chifukwa nthawi zambiri mtsogoleri amakhala ndi masomphenya, ndamene amanyamula masomphenya, amaona zinthu zina zimene anthu ena sanatani, sanazione. Mwakafika kumene kujako, anthu amaombera manja kuti munthu uye amadziwa. Akakhala wanda masomphenya ndizitha. Ndivuto limene tinalolo, because masiku ano ufunso limene tikufunsana ndilo kuti nanenaso kuyambira kuti tikamasankha anthu amene timasankha aja, timaziwadi kuti anthu ali ndi utsogoleri, kapena timangosankha kuti ah, amene wapezekapo ndi amene? That's the problem we have, Brian, because we don't have people that understand what is leadership. Chifukwa leadership, abwana, sindiye kuti chifukwa chokuti iweyo kapena ndiwe manager. Managing people and leading people zosiyana. Awa akuziwa, tidali klasi imodzi kwina kwake, timaphunzira za leadership, kumene timaphunzira kuti kodi utsogoleri ndi chani. Managing people and leading people ndi zosiyana. Munthu amene amasogolera, Brian, amene kuti iye aziona zinthu zimene anacheza kuona, ndomabwera ano kuzauza anthu akwaku, ndikuona zakuti zakuti pano tikuchoka, ndo masankhano anthu ena ake amene umanena kuti awawo ndi amene akuthamanga ndi chani, ndi vision ija, amene amabuy ena akuluakulu, tiyenda patipita chakuti chakuti, panga chakuti chakuti, and you stick to your decision. Ukakafika kumene kuchako, anthu amanena kuti ah, munthu yamadziwa kumene amatani, amatipita. Whether good or bad. Yes, you take Osati mphepo ikaomba wabwerera kale chifukwa ufuna kuti uzikhala popular. Azungu akuti chakuti. Ufuna uzikhala popular. Yeah, koma ndichite qualify kunena kuti kusintha decision, utha kusintha, koma ngati pali zifukwa zomveka zimene zikuposa mwina zifukwa zimene unali nazo. Ndikupasani chitsanzo, a Kamuzu nthawi ina nkhani ya misewu. Anauza anthu aku finance kunena kuti, okay, mukunena kuti ndalama zachepa, koma pali misewu iwiri yoti ipangidwe. Ndi ananena kuti ndikufuna ndikupasani about 48 hours, mundipase ma reasons, musankhe msewu umodzi, ndiye mundipase ma reasons why we should go for that road, ndiye mbwere msanipange convince. Ndi akuti kunali kupita kukaganizira, ndi anabwera ndikuzapereka zitsanzo kuna kuya tasankha msewu chifukwa cha chakuti, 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 chakuti. Apo auza kuti no, inuyo ukukuku kuthokhala mwina kwawo kuti kulibe anthu andale ofunikira kapena kula anthu wamudzozo kuti ma agriculture produce amene amachoka dera ili ndiofunikira kwambiri to the economy of this country. Kwapanga lecture anthu a finance, ndama anapasa mpata onena kuti if you come with the right reasons mo, if you come ndi mutachita homework yanu bwinobwino, I'm willing to change my decision. Then manena kuti mtsogoleri amatha kumvanso nzeru za anthu ena ngati pali mfundo zomveka, koma not just changing willy nilly anyhow, no. Kuti ufuna kuti utchuke. That's the problem. Makhaso kutchuka, imafuna Nanga sikufuna kukhala popular. Ehe, kufuna kukhala Kuti ine nzioneka kuti anthu akundikonda, komala anthu akungokonda zinthu zoti sizinapsa. I think tingalakwe kunena kuti ka dictatorial tendency kamene kamuzane nazo tinasuntha ngati dziko kwambiri. Faina amanena kuti paufunika ka dictatorship pang'ono. We did, and wonani maiko onse amene aoneka kuti asuntha kumbali ya chuma, muona kuti tirekeze, we talk about Paul Kagame ku Rwanda. In as much as anthu nduziwa kuti anthu amakhala very divided over his leadership, koma chinthu chimodzi that is very clear is he has no time for nonsense. Simple. He has no time for nonsense. Yes. Ndipo alibe zonyengerera kuti awatenda awa ma French, awa ma Americans, whatever. If you don't align to his policy and vision for his country, you are out. Simple. And because of that, aliyense mu Rwanda muja akupanga align dziko lipita pasogolo. Ndimafuna ndinene zimene zonena kuti ndife anthu amene sitina invest democracy. That's right. We have abused it to the point where we want to use our freedoms and forget our vision to go forward. I don't think kuna kulikonse kumene chitiko chimachitika kuti chimachitika ndi anthu amene amakhala kuti basi, they just accept anything. No. Even pakampani, makampani amene akuchita bwino, uzaona kumakhala mabwana onena kuti, "Trust me." They are pushing the agenda of the company, they are pushing everybody to work and to produce my results. That's how you succeed. Ngati mwango tipeza kumene tili mpulogalamu ya Hot Current, tichite break pang'ono posachedwa apa, tichite loto, koma tikukambirana pano lessons zimene tingazipeze kwa Kamuzu. Mtsogoleri azikhala mdzitho. Akanena kuti tilowera uku, whether you like it or not, osati wayenda ma step 4 ndiye basi ya mjeni ena alankhula ali ake tibwerere. Mtsogoleri sapanga choncho, sikutero kodi? Tutero. Tugwirizana. Tunali pa makhala nthawi zina umatha kumva, koma osati basi siku nsiku anthu azingokugwedesa, kupitisa uku, kupitisa uku, kupitisa uku, ayi. Komanso uzikhala ndi clear vision kuti mphatso, mphamvu mwandipatsazi, this is what I want to do. Osamangozungulira zungulira iya. Ayi, zoti Ndipo amene amakususawo kenaka pasogolo amatembenuka ndikuzavomereza kunena kuti aye, amadziwa zimene amanena. We'll take a short break. Tichite cross tipite kulimbi for 6:30 Lotto. Mukuonera kanema wa Times, ndine Brian Banda. I'm joined by Abusa Wayana. Kodi mata Abusa ndi achimene amene? Achunga. A twin brother anga ndi Abusa. Kodi mapasa? Oh. Anase Chunga ndi Abusa kulilongwe. Ada? Anase. Na amayi? No, amuna. Nase. Nase. Nancy ndenkazi. Oh. Nancy ndenkazi. Ndi Nase. Oh. Ndi sente situ. Oh. Ndi Nase Tawayana. Ndi ubusa udakuphonyani mwana. Nakasatimes munandita zaimbana ndi Abraham Manda. Kunata nzirapo kunyesa. Now, pamene tikupita ndi program yathu iyi, ndimafuna tiyang'ane za chuma. Kamuzu amapanga bwanji? Tidamva kuti kuli austerity measures. Adabwera president pano, ujeni uyu, pa nduna zisayenda amakati matheba atatu. Atatu. Chaka chisanathe, chaka chatha. A Sosten Gwengwe polankhula kuti zinthu zativuta madzi Africa coast. Tikubwereka kwambiri. And sitikudziwa kuti kodi zikhala bwanji. What is going wrong in this country? Chavuta nchiyani? Ayamba Chunga myamba. Yambani. A President momwe amabwera kuzapanga State of the Nation Address, adanena kuti our economy is bad news. Sanazungulire, sanapite kulikonse, anangonena kuti akuluakulu, nkhani iyi si nkhani yabwino, chuma chathu si chabwino. Agwengwe imene amachita public lecture ku MUBAS ananena kuti our national budget is in distress chifukwa chokuti we borrowing too much. Kutanthauza kuti mavuto athu tikuwadziwa. Chifukwa chani chuma chathu sichikuyenda bwino? It's not like kuti takhala pano pakusadziwa kuti chikuchitika nchani. Koda kuti like munthu woti unakugona, uzuka mamawa, ukutuluka kamfuno, kumati kuti udonimenya ndi ndani? Koma ife tikumamuona ndakutimenya chibakera, tikuchiona chikutimenya pamphuno pa ndeti kuna kuti akula ndikutuluka kamfuno, munthu akunimenya uyo. Choyamba, zinda chibakera kuti chikamabwera sakumenye pamphuno. Udindo uzinda chibakera ndi wako. Chachiwiri, siya ndewuyo, ndekuti suzituka kamfuno. That's right, yeah. These are the solutions amene ukhoza kupanga popanda kuti wina kakuzire. Now ife chimene chimativuta kubanda ndichokuti tafikano anthu akumaona ngati kuti when you admit kuti there is a problem, then people are going to feel sorry for you, kuti ah, munthu koma wavomeratu, munthu koma wavomera. No. It's not enough. It's not enough. Tikamasankha mtsogoleri, timaziwa kuti tili mavuto. Atsogoleri aja timatumiza kuti azikapeza mayankho kumavuto aja. So kungovomera kuti mavuto alipo sinde kuti wamaliza ntchito yako ngati Funa konze. You're failing short of saying kuti here are the solutions. Ndiye ukapanga ma solutions aja, iweyo ukhale chitsanzo chabwino ku solution measure. Ngati ukamba za austerity measure, big nani amene kuti azikhala kuyambirira kuti akuluakulu, ineyo ndasiya zakuti, ndasiya zakuti, ndasiya. Ukangotero, message is loud and clear, palibe mwana wina. Ukamba za austerity measure, koma chikhalire chokukhale kuyenda mlengalenga. Anthu tikunena kuti tikubwereka kwambiri, koma utati utione, ndife anthu amene tikuonesa kuti ndalama zimene tikugwisa ntchito si zathu, zobwereka. Tikukhala life ngati kuti ife tili ndi ndalama zambiri, yet we know kuti ndalama, we denying the fact that we are poor. Anthu ena akumanena kuti akuluakulu, dziko lino libe ndalama ayi. Koma tikabwereka zimene zochita nazo ndalamazo, kungodyera kugulisa. Yes. Tisana pamene tinali pa break, timakambanso za nkhani yomwe, ndipo Amsisia anayamba fundo ina yabwino kwambiri imene yandikhuza. Nkhani ndionera kuti kubwereka sitimakaniza, koma kodi mubwerekera chani? If you are borrowing to invest, that's different, chifukwa mukabwereka nchoke chonena kuti mukapangire ndalama zina, kubwereka kumene kumkwenzeru. Koma ngati mukubwereka ndicholinga chonena mukapange consume, Tidye. mukangodyera, Tidye. mukagule pizza, tikwere ndege, tiye malawasi. Kubwereka kumeneko sikwanzeru. Domestic borrowing, including foreign borrowing yathu ndi ndalama zambiri, tuli ndalama zambiri, matrillion ambiri. Tufika Ka 7 7 mwina tikudusaso pano. A lot of money. Timakamba apa zonena kuti chifukwa chimodzi chimene ma local banks panopo akupanga ndalama, ma profit, akamabwera mu newspaper muja nonse muoneka ngati palibe chimene mukupanga makampani, it's because government is borrowing a lot from banks. Akutenga zonse. Ndi awo makana nazo ndalamazo. Ndiye ndalamazo kugwisa ntchito kupanga run state affairs, motero titenge ndalamazo. What are state affairs? What are state affairs? Zomwezi. Masalari, Allowance, operational cost, zomwezi pomwe tinakakanena kunena kuti mwabwereka kani 5 billion, koma mukatenga ndi 2 mega farm imodzi yakungotakota, komatu zalani chimanga, komatu pangani china chilichonse ndi kumakhala ndi masomphenya kuti by end of this month tizakolola motere and I will be able to repay ndalamazo, kwinako tizapanga reinvest. Kumeneko ndi kubwereka kwa phindu. Koma ayi ndithu, enimaona ngati dzikoli sitimalikonda. Sitimalikonda because some of the things we do in government, you can't do in your own house, you can't do in your own business, you can't. You can't. Vuto la ife ndonena kuti, and you don't have to be an economist, you don't have to go to Chancellor College to learn the basics of this economy. Nkhani ndonena kuti ifeyo sitikupanga produce, koma tili busy kugula zinthu zakunja. Ndi zinthu zakunjazo muli chigulire magalimoto a second hand ndi zina zoterozo, koma kuti mugulise katundu apite kunjako, ayi. Kenaka muzikamba za imbalance, pali imbalance, ndalama zakunja zikuchepa Malawi muno. You don't have to be a sophisticated brain in economics, it's basic science. Chofunika kuchita Malawi muno njonena kuti let's stop the talk, let's get to the ground and do action, nothing but action. What do we mean by action? Tiye tiyambe nkhani ya production. Makampani opanga produce natseka. Timakamba nkhani ya posera pompa agwenga, makamba nkhani ya ma parastatals, makampani aboma amene ndikukuza ndi operating at a loss. Makampani onena kuti kumachitika ma decision kwa parastatals ongonesera anthu angosakaza, they're not making money at all, and yet at the end of the day akufuna kuti government izachita bail out, azingowapanga continue bail out. We can't operate like that. Tiye tipange invest mu zinthu zoti zitithandiza kupanga produce katundu, kumagulisa kunja. Tikagulisa katundu kunja, kumapeza ndalama zakunjazo nkumabwera. Number 2, nkhani ya austerity imene anena anzanga. Tiye tionesese kuti tikanena kuti dziko ili mu distress kamene chuma chathu chili mu distress, our behavior of management and operations should show. Munthu amene ali pamaliro, ngakhale khalidwe lake limaonesa kuti ali pamaliro. Munthu amene akunena kuti achimwene, ine zinthu sizikuyenda, anthu amaona ngakhale pa 12 koloko obanda inuyo mmadziwa kuti kudyaso mmayesesa kumadya zinthu za quality, koma kakhala kuti mwashota, mmangozungulira zungulira, makhala ngati fasting, makhala ngati fasting, mmangozungulira zungulira pakampani, ndiye kuti khalidwe lanu likugwirizana. Ndimafuna nnene chonchi, nkhani njayikulu, muwinengera mwachibwana. Iyayi. Sabata ino kunatuluka video ya kanyumba ka sukulu, ana akulemba mayeso, akulemba mayeso, komatu akunyowa. Mudziliyankha. Yes, nakaona. And what came to my mind was kuti koma kuti ndi ndalama zimene tikuseweretsa dziko muno. Exactly, that's true. Do you know we tidakapereka ndalama kumbucha 750 million? Yes, mpaka lero lya. Mpaka lero nkhani Palibe akunena zomveka. Sikuoneka bwino nkhani. Palibe akunena zomvekayi kuti 700 ijali kuti 750 million idachoka mdziko muno. Palibe akulankhula zomveka. Masukulu angati amene tinakapanga? Attorney General anandiuza ine kunena kuti pofika December ngati sipezeka ndikusiya maso bwino. Koma December ndi pafupi. Kuti tikadamanga masukulu angati, ana aja akulemba mayeso pansi pa matope. Zamvetsa chisoni. Koma tili ndi anthu amene akuseweretsa ndalama mdziko muno. We don't have this country. Chifukwa chokuti awa amene amakamba za ma state owned enterprises, amene akunena kuti ena even imene amapanga ma losses and ndi akabwerebwere sadapangepo phinduyi, koma kuti muone magalimoto amene akuyendera mabwana kumene koko, ma entitlement ku misonkho ya Malawi, ngati kuti anthu ena akadapasa entitlement kuti inuyo muzidya misonkho ya Malawi. Dziko lino limayendesedwa ndi misonkho ya anthu osauka, the few people osauka amene amalipira misonkho ndi amene makapanga. Koma mmene akudyera kuntundako, kudya mpaka utulukira mmasaya. Ehetu. Mzidi kugeya. Chifukwa chokuti kugeya. Kuna augera. Ah, nanga silinapasano ulamuliro kuti athu Augera kwerato. Kuti mundisokoneza amanga ndizonifanizira kula. Ili mwataka augera. Batatu mmema. Aya au. Ine ndalama akuti nazo masaya ngati ndi awakunena kuti mpaka anthu akugera. Ndimva kusangasa nkogerapo ndikulephera lero ndinene sentence yanga. Dziko likukanika kutukuka chifukwa cha anthu amenewo. Akugera kwambiri manje. So I was saying, pamene tazindikira kuti nyumba muno, nyumba at household level, silibe ndalama bwana, timayamba kudula zinthu zina sitikwanisa. Sanadula. Ndimene kunena kuti timangonamiza. Timangoyankhula. Ije nanga iwe ndiwe bambo kuna kuti apa muzi panyumba pano pa sizidya ichichi, sizidya ichichi, sizitipanga chako chako, ndi ana ako akupezerere iweyo kudya kuma restaurant akulawo. Izona eh. Ndakachitenda kuti Chibode chilungama. Chibode chilungama. Ukapeza iwacho, ukapeza takula kanyenya, ukamachokera kukudya chiboda kwakuja, ufusa fuso loti chani? Akuona okha unali ndi chiboda, iwo akula kanyenya, ufusa fuso. Fisi akagwa mbuna salankhula. Foni umaoneka kuti andione ndimene mana kuti tikuena tizipereka chitsanzo chako. Ndemwe ma austerity measures ya sakugwira chiko. Samagwira chifukwa kuti timangonena pakamwa, tiyakhala dziko banda. Sana kuna isakuke kunja katatu. Titawerengera. Timapita so kuno kunyanja uku ma meeting, tizipangira maofesi athu. Tizikwera ndege kunchira, koma tonse tikukakamira kukwera kumutu. Izona eh. Ndiyeno ndizili zokuti timangolankhula pa nthawi imene tafinyika. Munthu amene akulira amalira china chilichonse, akatonthola mazakumbukira kuti wayiwala zichamalira zija. So tikumbukire kuti ndalama zimene tikufuna tizipangira zinthuzo tilibe. Akuluakulu agwengo aja tasenzesa goli lalikulu chifukwa choti sangalankhule. Ena amene amapezeka tachita abuse ndi mabig ndi mabwana awo sangalankhule, amangodandaula nakafika kugulu kuti iyi akuluakulu, we are in distress. Yet we know exactly, but sitingamanene kuti madzi afika nkhosi ife tikuziwa kuti pasi patangoyima. Umasambira kuti upite kumadzi ochepa, koma mulipo akuluakulu, madzi afika nkhosi, umira because you're not doing anything. Start, the moment you realize you could be in problem, Banda, that's when you start finding a solution. That's right, yeah. And my solutions then makhala owawa mumene timva kuwawa akuluakulu, samanamizane. Don't be scared, Banda, to make a decision imene anthu amve kuwawa and akuwadi anthu awa utsiru amene onse akazangopezeka kuti afika pabwino paja, anthu omwe akazaimba nyimbo, Banda. Yakunyanja ija idabwera chifukwa cha Basi anena kuti tikuononga uje twalisi mauje nakuseka chanchani, basi tangoichosapo kuti aiteni tiyambeso kupita mnyanja muja. Silipanga For me- patronize, koma the issue is kunyanja komweko sitikukana kuti anthu atha kupita kunyanja. Nthawi zina you need an environment like ya kunyanja kupita kuti mukaganize kuti it has an effect on the psyche. Koma nkhani ndionena kuti maulendo ena amakhala abusive in nature. Nkhani ing'onong'ono yonena kuti masiku ano awa timapanga meeting siku lina posene pompa, koma timapanga meeting pa teleconference. Timapanga virtual meeting konkuna momwe tinyamuke tinakatha ifeyo kulemba proposal kuti tipita ku tituluka tipita ku Thyolo kapena tipita ku Mangochi, koma we decided we're going to have a virtual meeting, ndipo inali meeting within one hour, effective meeting, tamaliza action point kumana naso siku lakuti ndizotheka. Koma chifukwa chonena kuti anthuwa, they know, some of them, kunena kuti amakhala ngati ndi mboma ati boma limalera, they know nothing is going to happen, and because there are no tangible consequences, they keep on doing that because nobody is taken to task for it. Number one. Ndipo onsewo amangonyozesa mtsogoleri wa dziko. Number two, olo kuti chinthu chochoti akapanga tsiku limodzi, amachika kuti akapanga 3 days. So akulakwisa dzina la kunyanja ngati kuti kunyanjako nkulako kapachita pamiti, koma afa amaba amanama ndithu. Kwambiri. Pena sosapitako kupitako komwe. So Wanda, pepa ndikhala ndikudula pali a professor ena amene anayitanidwa, sinditchula university yake because it's a serious issue, anayitanidwa kuti akaphunzise ngati consultant ku meeting ina. Ndamandiuza kuti nakuti akuti ntapita kumene kuja, lecture yake inali ya one hour, one hour ndamaliza. Ndiye akuti andaphunzisa ndamaliza, mabig ndithu aboma. Akuti atamaliza posayinira pacha anaona kuti asayinira palembedwa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, mpaka Friday. Ndakuti iwo anadabwa kuti bwanji? Ndiye amene amasayinisa anawuza kunena kuti so taona nikuntunda kuona kunena kuti anthu akuluakulu amene amachita attend ana onse atasayina kale masiku 5, lecture ya one hour. You sit down. Nde akuti even ndalamayo akuti nasiwanayo mtendere kuopsa chifukwa anatiuza kuti amene kupanda kusaina simzabweraso. Now, of course, partly I also blame him, he shouldn't have taken the money. Koma nkhani ndonena kuti ananyamula. Koma nkhani ndonena kuti this is not an isolated case. No. Izi ndi zimene zikuchitika. Ndi Zichikhalidwe chokhazikika, and it's not even this government alone. No. Zinayamba kalekale, nthawi ya DPP, nthawi ya UDF, nthawi ya PP, zimachitika. And we expect this country to go forward? The answer is no, dead no. Olo panopa kuti galimoto ya boma ingomgunda munthu, bwana, mauje malawsuit amene amabwera kumene koko 100 million, 200 million compensation, because we look at government ngati chi cash cow china chake. Zijankati galimoto zidzilowa 5 koloko sizochitika. Ah, bwana, ino simamuna tikamapezeka kuchoka pa meeting nthawi chao sitikumana ndi magalimoto MG. Serious. Vuto lake ndinene ndikukuza, Brian, kuyankhula timangolankhula. Kopheka kwambiri. Komano Ma speech abwino. Inde, mwachisanzo namuona ndinamvapo uyu HH akulankhula ku Zambia kwa manena amauza kuti mukupanga zinthu ndikuonani. President. President. Yeah. Mukupanga ti zinthu zanu mmene mukufuna mukugula ma VX anu ndikukuonani. Inuyo chingafune ndi chani kuti mugule ka Hilux? Ka singagamulo kabwino. Mukafuna VX gulani yanu, tengani loan mugule private car, osati kuti mu aliyense azingoyendera VX VX. Ndipo adanena kuti mugulitse zimene mwagula zakulidwa. Yes, ndikukuonani. Kuchita kwauza kuti ndikukuonani, it shows kuti here is somebody who is paying attention. Yes, when you realize, Banda, kuti wina wake wapangako zopepera, amene ujaya amene kuti azikhala chisanzo. Komatu a HH kulankhula choncho chifukwa iwonso ngosatengeka ndi zaboma. Mesa alinazo zawo. Nazo zawo. Alinazo nawo, alinazo zawo. Hakainde Hichilema ndi munthu wa ndalama zake. wolemera, a boy from Southern Province, very Munthu wa ndalama zake. Ndiye mukakhala Chuma. Ndi zaboma. In fact, lena adanenapo maiko ena kunena kuti ndi bwino nthawi zina mwina kumatenga anthu onena ndalama zawo kale one kuti proven. Asachite munthu wathu mati nkhwiru, kuchita nkhwiru ndalama zaboma. One amakhala Ndiye kuti munthu wonse kwalemba ntchito nangasi. Tipakule. One, amakhala kuti they're proven kuti they can make money on their own. Number two, amakhala kunena kuti akaona ka salary kakuboma kuti ma allowance, ndi akaona chuma chimene ali nacho, sapanga sanjenjema nazo ayi. Koma ifeyo izizi zomanena kuti unali umphawi, ndiye ufuna kuti umphawiyo ufunisisa kuti ukamazachoka mboma uzakhale kuna kuti wamanga nyumba zako zonse, ndichifanike posachita pomwepa. Akupa a Parliamentary Appointments Committee amadandaula kuna tango tipasani mphamvu yoti tizitha kumachosa mabwana ama parastatals, because I'll give you an example, because this was public knowledge. This was in the paper on Thursday or Friday. NOCMA. National of Assets. Anthu anakana, anthu sanapange declare kwamba board, NOCMA board sinapange declare mabwana management osapanga declare chuma. What do you think is the reason? Ino Banda, mutakhala kunena kuti palibe chakuba, palibe china chilichonse cholakwisa, what would be the problem for you to say ndi nyumba imodzi chileka ina akakusanisa ili magalimoto Kupanga kuli ndalama zakuti. Kanda atatu, ina ndiyakongole, inakula motel ndi ku State House, iyi motel, zonse kuyala kuno bwino, nothing, not kukuta nothing. Koma ngati pali zina zakuba Olata kudzutsa usiku. Umanena kuti ndilicha kuti ndicha. Exactly, ndipo fotokoza naona zipezere. Mati mtsogoleri azikhala wakanthu. Iya, tikunena kuti mwinaso ndi bwino kumakhala ndi atsogoleri amene apanga achita show kunena kuti pawokha That's right. they can do it. Ndikupasa chitsanzo cha Kamuzu amene tikumkamba pano. Kamuzu amapanga donate ndalama ku chipani cha Nyasaland African Congress ali kunja. Kamuzu amatumiza ndalama kwa mafumu au Kasungu ali kunja. Kamuzu anali ndi mafamu ake. Kamuzu panali zinthu zambiri zimene amapanga yekha because analinso ndi chuma chake, and he was a medical doctor. He had his own practice in Ghana, remember? Ndiye nthawi zina zimathandiza. I'm not saying kuti tivotere okhaokha amene ali ndi chuma, fayenaso amakhalanso osakaza ankhanzaso kwambiri. Koma tikumanena kuti dyera limene likuchitikali kuonesa kuti anthuwa angozizimukira Ezona, kuti zapezeka, tichite nazo. Tichite phwando. Phwando laka. Tichite phwando. Phwando laka. Kuzitafuna kuzaboma. And zimene amachita anthu pano, anthu ambiri akamafuna maudindo osiyanasiyana, ndi investment, amakakongolelana ndalama nde awayana nandipasa mwina ka 200 million, nde ndawina, nde ndasankha awayana anokha nduna zachuma, akapakule kokha. Akakweza ka 2 million. Kathuka 200 kacha. So umakhano kusankhana, kuyikana strategically kuti apo kuti munathandiza, khalani apa, muona kuti mupanga bwanji. Chifukwa chake sikutivuta. Sikutivuta, Banda, chifukwa chokuti sitipakonda dziko lathuyi, tikumalowa ndi zolinga zokuti ife tikapinduleko tikamasatuluka mmene mujamu. So akamanena kuti ndikufuna ndithandize anthu ovutika, nzabodza. Ndizongolankhula pakamwa. Nanga ntovutika kuthandizika? Chifukwa choti kuti tiziona kuti anthu akuthandizika, tenjingozungulira anthu Amalawi, and this is what I continue to say, Amalawi a 1964 usiyawawayi. That 2000 That's right. That's the mistake imene anthu andale they could continue to make. They think they can come here pane obiti kabodza kena kake nkuona ngati kuti ati anamiza anthuwa. Akumakumvani. Kukusankho kuti basi ndiye zikuyenda. Akumakumvani anthu aja, koma akumadziwa kuti uya kutiona ngati ndife usaganiza bwino. Zona. Amalawi ali akudziwa. 2000 yake timjera. Timudyera, komano tiona napo. Watipatsa t-shirt. Tivala. Tivala t-shirt. Koma tiona napo. 2000 media. Tija, koma tiona poweruka, ndipo weruka pachoma zangodabwa amwene wagwera mbali yawo. That's right, yeah. Ndibwezere ambulance yanga, kuyamba kulanda tizinthu tako tijano. Kuzula mjigo. Kuzula mijigo, kupsa mtima. Why are we saying this? Tiyeni tiziutenga utsogoleri mwa serious. That's right, yeah. Anthu aja amagona nkumapanga pin every glimmer of hope. Utha kuona papa kunali UDF, kodi idatuka chifukwa chani? Kunali DPP, kodi idatuka boma chifukwa chani? These are questions. DPP almost 14 years. Anthu adzifunsa mafunso. Uzifunsa mafunso imene jiji. Kuti kudai zathu zidavuta bwanji? Zidavuta bwanji? Ife padakali panopa tidakali mkatimo, nyimbo sinathe. Kodi nyimbo imene ikamatha, indipeza style ndili patipo? Eh? Kodi kuti ndipitirire kuti anthu azitikonda? Osati kuti ndiwomole zamawa sizi. Komanso kuti bola ine ndakhalapo kuchola kuchola, kuswa kuswa basi. Mwina ningonjezera kuti imafika nthawi imene Amalawi amatopa. Amalawi amatopa. Amalawi anamutopera Kamuzu. Anamutopera. Anamutopera. Ndimakumbukira ndikucheza ndi Achimphamba, Professor Brown Chimphamba, kunyumba kwa kulilongwe, akunena kuti iwo ndi amene ali munthu mmodzi amene akumana ndi Kamuzu kumpanga brief zosatira za chisankho cha referendum paja. Kumbukirani, ndi amene ankayendesa. Ndiye akuti achunga, akuti Kamuzu chanitamuonesa ma results, akuti anatenga pepa la Kamuzu ndikunena kuti no, even no, ndi amatchula madera kwakuti no, kwakuti no, ndi anazanira kuti anthu amandinamiza. Koma nkhani ndionera kuti inali itakwana nthawi imene anthu anatopa kuti enough is enough, want multi-party democracy. Same thing UDF government. UDF government titaonera kuti, or maybe it was inside, yes, zinachitika mkati. Bingu adakhala ngati wangoiphedula eti game, wangoiphedula. Koma even kuti muone, third term bid was not popular at all. No, even anthu mchipanimo anayamba kuchoka, achina Brown Mpeneche nkupanga National Democratic Alliance, NDA. Ndiye noti adafika kuonera kuti amuluzi timakukondani koma patatopa. Tikambe ndithu cha apita mai Joyce Banda, same thing. Anthu anafika kuti, "Iyi mai, takukondani, you are the first female leader, koma zafika apa, iye aitatopa." Kem apita Mutharika, DPP inafika apo, achimwene, mtauni muzikwanje anthu umachita kuopsa. Pa press conference atolankhani kumachita kuopa kunena kuti Adakuwankhani. Amandiuza kawa ndemaona ngati akonjeza. Uyu simunteko atu yasalowe mumuya tikambira naye panjapa ngati mukambira naye kutiko nuti na polisi mukuyang'ana, ndikuwafunsa polisi, mukuyang'ana munthu amfuna mutenge munthu, mukuyang'ana. Amayankha chani abale? Akuti ndalakwa chani, ndalakwa chani, ndimalakwa chani? Koma point imene mufuna Ma point imene ndonena kuti anthu amatopa, anthu amatopa. Ndiye apanowa Don't think mwasira pa TV, pa TV, mwasira pa TV. You are not exceptional. All I'm trying to say. Tonse Alliance, you are not exceptional. Mukapitiliza kuchita zinthu zimene sizokomera Malawi, anthu azatopa. You have time to change. So T-shirt, it's not enough. No. 2000, it's not enough. No, Amalawi Ulendo umene tidagwirizana si umenewo. Ayi, Amalawi akuziwa zimene anauzidwa. Amalawi akuziwa zimene akufuna. Ngati zimenezo sizikuchitika, ulutanamizira kuti kakunabwera ziphaliwani ka ine ndimanena Banda kuti ngati tagwirizana kuti inu ndine tikumane pano pa 7 koloko, kaya zokuti anakugwirana traffic, ine sindibe nazo. Zoona, Ndikhuza. zoona. Kaya kunabwera mvula yazibhakera kuti matalala kumenya, ngati sizikundikhuza. Tinagwirizana 7. Mubwere pano pa Yes. Mubwere pano. Kaya kugwirani mwisiya gamoto muyenda pasi, be here at 7 o'clock. Kuti kaya kumabwera zijani, kaya kuli nkhondo za ndani, zimene zozo zizichitika, sitinganene kuti mawa sikubweranso zinthu zina. But if we are going to be using everything as an excuse, we will not get to where we are, No, because not at all. we always concentrate on zimene zikulakwika. Zochepa zimene zikuchitika zikuyendazo, teti zichite bwino kwambiri That's to right. consolidate, to compensate zimene zikutanizo That's right. zikulakwika. Koma chifukwa choti fulani azindimvera chisoni, amukuziwa kuti ndine wamasiye, of course there's gonna be a time ine nzakhala wamasiye. I can't have my parents forever. Never say muzindimvera chisoni because ine ndine wamasiye at my age. Nduna zapano, timalizire pamene pa, we have 4 minutes. Nduna zapano zasiyana bwanji ndi nduna zakamuzu? Zilibe mphamvu. Zile mphamvu. Ayi, nduna kuyankhula chinthu wopeza panja kumva. Akapiyesa. Kula mtima ndi aPSO, aPSO alowera. Anduna kufika pa ofesi, anduna kufika pa ofesi, atakonza ndikufuna ndipite kuje ku Blantyre, ala aPSO acho kapita Mwangoshi. Nduna kumangopisira mfumba, kumangopisira mfumba, kusungulira corridor, kusungulira corridor, kuma PS amene. So we have PS, I mean, they are more powerful than they are not taking leave of office from their cabinet minister. Ndio makhalapo four. Maminister ena four, yes, awiri, atatu, koma mwina ayankhe kale. So for me, chimene chikusoweka izi, nduna ikuyenera kuti izikhala ndi mphamvu zolamula. Ezona. Ikalamula izipereka policy guidance yakuti Osati nduna idziwopa PS. Ayi ndithu, kumafika even ma SPC kumukulira mtima minister. We've lost the plot, bwana. Olo mama CEO hapa na sitepo. Kunyamuka ukafika mpaka ku Thailand. Koma line minister osadziwa. Ah, yeah. Chibwana. Chibwana. Chibwana, chibwana. Imalizeni nkhani. Ine kumaliza kwake ndinena motere kuti simakamba za maminista. Yes. Ine kamba motere, pali maminista ena amene sankadziwa kuti moyo wawo wonse atha kuzakhala minista, ndiye amazangozindikira kuti zina lawo latchulidwa. Ndiye mulomoti agwire ntchito. Kwawo kumakhala kupembeza, obwana zikomo, kwacha lero bwana zikomo, kakumene zikomo. Ndiye pali ena amene amakhala kuti they are determined to leave a legacy, ndipo timawaona. Ine ndakapempha kuti minista wina aliyense akamalowa azilowa ngati munthu amene afuna kuti tsiku lina Malawi azamukumbukire kuti in this ministry munali Chunga, in this ministry munali Obanda, in this program munali Amsisia. Then tizipanga zinthu beyond today. Amalankhula zomveka. Ndipo zinthu zimachitika. That's right, yeah. Ndipo ndikuwuzeni kunena kuti izizi zomwe kuti anthu akukondeni kwa lero lolo, izi ndi zimene maministers ambiri alephera kupanga deliver. Be a person who can do the right thing all times. Musakhale a popular minister, mukhale an effective minister who is determined to achieve his vision for this country by doing anything else that is right for the people of Malawi. Tikufuna nduna zamphamvu. Yes. Muyimaliza bwanji nkhaniyo? Mwanena kale, zikungoyenera kuti zikhale chifukwa chokuti, okay, power and authority bwana. Iweyo ngati ukukhala kuti even anyamata akuti uzasogolera, kukuchallenja, kukuoneseratu Zoona, eh. titha kupanga zimene tikufuna, it shows kuti we have a problem. Yeah, we have a problem. Ma system, dysfunctional systems are tena amene wawa. We have so many systems that are broken and we are taking too long to repair them, because until we repair them, abwana, we continue to be getting these same results zimene tonse timaona kuti iyi ndiye mediocrity. Nthawi ndi imene yativuta. Ndikufuna ndikuyamikeni most kindly inu bambo Wayana Chunga. Mukatiperekera moni kunyumbaku. Yeah, wafika. Mukabwerera. Wafika. Ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri. You've been very candid. Dziko likhoza kutukuka, koma tingofunika kuti tizike zinthu pamodzi. Komanso mtsogoleri akalankhula, zidzimveka kuti mtsogoleri walankhula, osati kuyankhula lero, mawa anthu achita china. Ayi. Kamuzu sanalotero. Ah, sanali otero. Akati tinyamuka mawa, ndiye kuti nyamuka mawa. Ndikuyamikeni kwambiri. Zimatha. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya The Hot Current. Ndine Brian Banda. Chauta akatisunga ndi moyo, tikumananso kuti tibweranso sabata. Tibwera, mukayikira. Muna. Ayi, pali mubwera, mubwera. Awuli tibweranso sabata yamawa. Wishing you the very best of the evening. My name is Brian Banda and so long from Blantyre.